إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхидӀа дӀадоьлхуш ду сурат Бакъара, 148-гӀа аят. Дала кхидӀа дуьйцу къиблах лаьцна, и къиблах дуьйцучу хенахь, бану Исраилаш уьш юкъа хьакха ца беш ца болу. Вай хьастагӀа ма-аллара, къиблатах КаӀба йолчу агӀор верза аьлла, Дала кхуза омра дина, кхуза аят даийтира. ولكل وجهة هو موليها. ХӀора динехь, боху Дала, хӀора динехь шен ду шайн берзара Ӏибадат деш. Масала, ийман диллина болу нах КаӀбе боьрзу бусалбанаш. Эцу кепара жӀарий, жуьгтий малхбалехьа, вуьйш малхбузехьа шина агӀор боьрзу. Церан шайн ю шен-шен. Иштта кхечу динехь болчара, цара цхьаберш охьахьоьжуш хуьлу, вуьйш кхечанхьа бирзина хуьлу. Доцца аьлча, хӀора динехь шен-шен берзар ду, боху Дала. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. Шу миччахь хилча а, шу шадерриге шена схьадалор ма ду, боху Дала. Хьо ваьгна хуьлийла, хи чохь чӀераш виъ хуьлийла хьо, я акхаро чу виъна хуьлийла хьо. Башхо яц, хьо миччанхьа хиларх, хьо шена эхарт дийнахь схьавалор ма ву. Цхьа а шеко йоцуша, Дала адама шозза ца хила делла а ду, шозза денлур долуш ду. Кхин цкъа а лийр долуш дац. Шозза делла хилар адам хӀун ду аьлча: «ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا», боху цара. Эхарт дийнахь: «ХӀай тхан Дела, ахь тхо шозза дайа а дайара, шозза дендира. Тхо тхайн къиношна къерий дара, тхуна, тхан хӀинца кхин цхьа а агӀо юй, хӀинца тхо кӀелхьардовлар», боху. Шозза делла бохург хӀун ду аьлча, дуьххьара валархьа хьо ца хилар ду. Хьо вацара Дала хьо кхоллале, хьо кхоллалц. Хьо кхоьллачул тӀаьхьа хьо хилла. Цо гойту хьо Дала кхоллале, денвалале хьо воцуш вара. Дуьххьара велла хилла хьо, хӀинца дийна а ву хьо. Юха цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, хӀинца Дала кхин цхьа уза вуьйр ву хьо, юха хьайн Дела волчу дӀагӀур ву. Амма шолгӀа вуьйчу, шолгӀа денвечу хенахь адамийн шен бух бу. ХӀора адамийн кӀан буьртигала хӀу ду. И хӀу я догуш дац, я дохкалуш дац, цуьнан цхьаллиг цхьа хӀума хуьлуш дац. И хӀу дийна хуьлуш ду, дийна дуьсур долуш ду. Эхарте де дийначул тӀаьхьа, ша верриге веллачул тӀаьхьа маликаша и ша долу хӀуш схьа а лахьийна, кхечу латтана тӀе дӀатосур долуш ду, кӀа санна. Юха цу тӀехь 40 шарахь догӀа догӀур долуш ду. Я 40 дийнахь, والله أعلم. Юха и догӀа диъча, и догӀа соцур ду, тӀаккха тӀейолуш йолу ху талхий санна, и адамаш хьаладевр ду. 73 дол, хӀора адам. ТӀаккха Дала синош ара а хецна, хӀора санна, шен-шен дехкара деш цу чу гӀур долуш ду уьш. Цу кепара тӀаккха адам дийна хир ду, адам кхетаме хир ду, адам шен кхеле хьоьжуш хир ду. Цундела Дала боху: «أينما تكونوا», шу миччанхьа хилча а, цӀергахь даьгга хуьлийла шу, я лаьттахь дохкаделла хуьлийла шу, я акхаро чу диъна, я чӀераш диъна, башхо яц, шу миччанхьа хиларх, шена шу схьадалор долуш ду шуна. ХӀунда, и хӀунда далош ду шена схьа, хӀун кхерам бу цигахь? Цигахь кхерам бу, я хазахетар ду. Хьо нагахь санна ша цхьаъ веш валахь, хьо шена схьавалавар ву, хьуна дикачу агӀор бекхам бан, хьуна хьайн йогӀу ялсамани дӀаяла. Нагахь санна хьо шеца накъост веш валахь, хьуна догӀуш долу Ӏазаб дӀадала. Муьлххачу хьолехь хьо ша волчу хьавалор волуш ву, хьуна догӀург хьуна дӀадала. «إن الله على كل شيء قدير», хӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀе АллахӀ ницкъ болуш волун дера. АллахӀана ницкъ ца кхочуш, цуьнга дан а ца луш, цхьа а хӀума да дац, цхьа а хӀума да дац. Нагахь санна милла валахь цхьа жимма а шеко ялахь, Деле хӀара далур дацара. Цо деш дерг доккха керстаналла ду, и бусалба дин чуьра араволуш ву хиллехь. «لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا». Шу хӀоранна хилийтира ша шен некъ а, шен хьукам а, боху Дала. «ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة». Амма иштта АллахӀа Шена лиънехьара шу шадерриге хуьлуьйтур ма дара цхьа уммат, бусалба, шадерриге цхьа а керста а ца хуьлуьйтуш. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. Амма Ша шу зуьйш ду, Ша шуна деллачунна тӀехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна бевза а бевзаш, га гуш дуккха керстанах бу кху дуьнен чохь. Амма хьо а бусалба ву. Цу тӀехь ахь Дала боху хьоьга, хастам бе хьо Ша бусалба кхолларна, хӀунда аьлча Шена хьо лиънехьара, хьо уггар боьхачу керстанахах кхуллур вара Ша. Хьо Ша керстанахах хилийтича, хьо дакъаза вер вара, цкъа а ялсамане гӀур вацара. Амма хьо Ша Шен динехь хилийтина, Шен дин довзийтина, Ша хьуна хьайн даг чу виллина, Цунна хастам бе боху Дала кхидӀа. فاستبقوا الخيرات. Шу хилийла дикачу хӀуманна тӀекхуьуш, дика хӀума де гӀерташ. Бусалба стеган сифатах сифат хӀун ду хьуна аьлча, и бусалба стаг дика хӀума дуьйцуш валахь, дика хӀума дан гӀерташ валахь, ша цхьаъ бен вацахь, со цхьаъ бен вац, соьга хӀумма а дан ца ло, бохуш и Ӏаш валахь, уггар лахарниг цо доӀа дина, сагатделла. Цундела олуш ду, къонахчун дог даиманна цомгуш ду, цомгуш ду. ХӀунда ду хьуна аьлча, кхин шен дан хӀума дацахь, бусалбачу нахах а, бусалба динах сагатло цуьнан. Вуьжуш, гӀоттуш, доӀанехь, воьдуш, вогӀуш, шега далуш дерг цигахь дан а до цо. Цундела диканаш дан гӀерташ хуьлийла шу, боху Дала. إلى الله مرجعكم جميعا, юха а боху Дала кхечанхьа шу шадерриге шу дерзар, хьо мел чӀогӀа хьийзчи, хьо мел дукха ваьхчи, ахь мел дукха го тийсарх, хьан верзар цхьа АллахӀ бен яц. АллахӀ волчу бен хьан верзий, кхин верзийла яц хьан. Цига бен хьо кхочур вац. Хьо мел дукха ваьхчи, мел дукха хьийзчи. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. Кхечанхьа боху Дала иштта. Шу миччанхьа а хилча а, АллахӀа вогӀур ма ву шу схьадалош. Шу Цунна схьа а далор ма ду. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Хьо миччанхьа хилча а, хьо верзийла ахь ламаз дечу хенахь КаӀбе, боху Дала. Цундела ламазан бехкамашах цхьа бехкам бу КаӀбе верза. Нагахь цига ца воьрзуш, кхечанхьа верзнехь, стеган ламаз къобал дац, цхьа хьал доцург. И муьлхарг ду хьуна аьлча, я верза ницкъ бац цуьнан, я ца хаьа цунна. Цигахь хьал цунна тӀера и бехкам бер бу, амма верза ницкъ балахь, я ца хаахь, тӀаккха кӀелхьарволуш ву-кх. ТӀаккха шен цхьа ниет дина КаӀба хир ю-кх хӀара сан аьлла, иштта верзур ву. Ниет КаӀбехьа долуш нийса. وإنه للحق من ربك. Хьоьга Байтул-Макъдисера КаӀбе верза бохуш долу хӀума дарий, боху Дала. Иза бакъдерг ду хьуна боху, аьлчи тӀелацахь. Башхо яц вуьшта, масала, мичча вирзичи. Хьо Макъдисе вирзичи, АллахӀан ламаз деш ву хьо, амма КаӀбе вирзичи, АллахӀан ламаз деш ву хьо. Коьртаниг хӀун ду? АллахӀа де аьлларг хьо деш хилар. И ду коьртаниг. ХӀунда аьлча коьртаниг хӀокху вирзина бен ламаз дацахьара, тӀаккха Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хенахь Байтул-Макъдисе вирзина ламаз дойтур ма дацара-кх. И тӀедиллинчу хенахь Байтул-Макъдисе воьрзуш хилла ламаз деш. Мадинатехь бен и тӀедиллина дац КаӀбе верзар. Цундела коьртаниг Дала де бохург дар ду, ма де бохург дитар ду, ницкъ ма бо. Ма Байтул-Макъдисе я КаӀбе верзар, я кхечанхьа верзар дац. Соьга сан Дала эцце верза боху, со цига верза. ДӀаделича яккха. Дала бай, سمعت وأطعت, хаза хези, муьтӀахь хили. Кхин къамел цигахь хила йиш йолуш дац. وما الله بغافل عما تعملون, АллахӀ ва ма вац гӀопал аша лелош долчу хӀуманна. Аша деш долу дика ма хаьа шена, ша дӀаяздеш ду. Аша деш долу гӀо ма хаьа шена, ша дӀаяздеш ду. Цхьаллиг цхьа хӀума, وما تحت الثرى, шена лаьттан бухахь дерг ма хаьа аша лелош дерг, боху Дала. Лаьттан бухахь дерг хууш ду шена. Лаьтта бухахь садоӀуш долу зинтиг я нӀаьниг шена хууш ма бу. Цхьа а хӀума шех къайладолуш ма дац. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Юха а боху Дала, юха а боху Дала. Хьо миччанхьа хилча а, хьо верзийла КаӀба йолче. Хьарам долу маьржиге верзийла аьлчи, хьаьжцӀа ду иза. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Шу миччанхьа хилча, шу шайн яххьашка дерзийла КаӀбе, لئلا يكون للناس عليكم حجة. ХӀо меттахь ду и чӀогӀа. ХӀунда аьлча нехан ца хилийтархьама шуна тӀехь бух. Бохург хӀун ду? Хьо керстагах къаьстина хила везаш ву. Керстагах хьо къаьстина хила везаш ву, хила йиш йолуш дац шу шин цхьа хӀума шиммо лелош. Масала, ламаз, ламазан верзар, марха кхабар. Масала, Ӏашура марха кхобучу хенахь, аша лелош дерг хӀун ду аьлла? Бану Исраилан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш Ӏашура марха кхобуш ду аьлла, Мусагара, Ӏалайхиссалам, дисина долу. ТӀаккха элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Со шул а чӀогӀа хьакъ ву Мусана, и сан ваша ву», аьлла цо. «Оха а кхобур ду и», аьлла. Амма шух тера ца хилийтархьама, кхин цхьаъ тӀетухур ду аьлла. Шух тера, ну, цара цхьаъ бен ца кхобу, цундела оха я хьалха, я тӀаьхьа кхобур ду аьлла. Цундела Ӏашура ахь марха кхобучу хенахь, я Ӏашура кхана далахь, тахана марха кхобур ду ахь, я кхана Ӏашура кхаьбнехь, кхана Ӏийча важа кхобур ду ахь. Жуьгтичух тера ца хилийта. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо царах тера цхьа хӀума хила йиш йолуш дац. Дахарехь, вахарехь. Къаьстина хила дезаш ду. Масала, жуьгташа цӀенна Ӏаьржа басарха басар бо. Месаш, маж, зударша, божарша. Амма вайна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах тера ца хилийтархьама, цӀенна Ӏаьржа бос а магийна бац. Ӏаьржа бос беш балахь, цу тӀе муьлха бос тохий, цхьа жиммал кхин бос тоха, жиммал цӀе балахь, буьззина Ӏаьржа ца хилийта. Жуьгтичух тар ца валархьама, кхин цхьа а бахьана дац. Аьлча, ахь хьайн дуьненан леладеш долу хӀума, масала, дан лиъна кхунна мас я маж, басар я, мегар дац, цара санна болу цӀена басар тоха. Цуьнах тера ца хилархьама. Хьан цуьнах тера хила йиш йолуш дац, хӀунда йиш яц хьан цуьнах тера хила? Иза Делаца керстанал дина ву. Хьо бусалба ву, шу шинна цхьатера хила йиш йолуш цхьа хӀума дац. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь хьо велча, хьан цуьнах тера хӀума хилча, хьо цуьнах цхьаъ хила там бу. Хьо цуьнца гӀант там бу. «يبعث مع من أحب», боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора эхарт дийнахь гӀаттор ву шена везаш хилча волчуьнца. Хьуна везаш верг вуй цхьаъ? Хьо цуьнца хьалагӀоттур ву эхарт дийнахь. Бусалба нах безаш хиллехь, царна гӀо деш хьо хиллехь, хьо цаьрца гӀоттур ву. Керста нах безаш хилла хьуна, хьо цаьрца гӀоттур ву. Ахь хьо бусалба ву бахахь, ахьа мел чӀогӀа Ӏамалш еш валахь, амма керста нахана къахьоьгуш, уьш безаш ву-кх хьо, хьо цаьрца гӀоттур ву. Хьан бусалбаналло хьуна гӀо а дийр дац, хӀунда аьлча хьоьгахь и ца хилла дера. Цундела боху Дала: «لئلا يكون للناس عليكم حجة». Ца хилийтархьама цу керста нахана шуна тӀехь бух. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, керста нахана хаьа бусалба стаг хӀун дича дин чуьра ара волу, хӀун дича ца волу. Бусалбачу нахана дицделла и хӀумаш. Цундела олу, цхьаболчу наха ламаз ца дойту, марха ца кхобуьйту, маьждиг ца до, хӀара а, важа а олу, и диканаш дагардан буьйлало, хьафизаш хуьлу, хӀара а до, важа а до. Амма уггар коьртаниг а ма ца дойту. Уггар коьртаниг хӀун ду? Ва ма везара Дела цхьаъ вар ду. Ва ма везара Дела цхьаъ вар ду. Амма и ва ма везара Дела цхьаъ вара дохадо цара хьан. Ва ма везара Дела цхьаъ вар дохадо, амма кхидӀа долу хӀума хьоьга дойту. И хӀун ду хьуна аьлча, масала, хи долуш йолу метте, я кӀедачу метте, латта текхаш йолу метте бух ца боттуьйтуш, хьоьга хӀусам йоттийтар ду иза. Миччахьа хи а хьодий, и хьан хӀусам дӀахьур ю, миччахьа латта дега а делла, и хьан хӀусам хин бухур, я латта бухур ю. Иштта меттигаш юй? Ю. Эцу кепара хьоьга бух ца буттуьйтуш хӀусам йойту цара. Царна хаьа, эцу хьан хӀусамах дан хӀума доций, боьттина бух боцуш и йолун дера. Керста нахана хаьа, хьан дин хьуна чул дика девза, хьуна и ца девза. Цундела бусалба нах шайга де аьлларг деш даиман, кӀиллой хуьлу, къерий хуьлу керста нахана. ХӀунда хуьлу уьш? Царна бух ца бевзина дела. ТӀаккха цаьргахь хуьлу уьш. Цара де бохург деш хуьлу уьш, шайна дика ду моьттуш. إلا الذين ظلموا منهم، إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني. Дала боху: «فلا تخشوهم واخشوني». Шу кхера шех, шех бен ма кхера, царах шу ма кхера, боху Дала. Шу ма кхера керста наха шайна аьнна долчу хӀуманах. Таханлерчу дийнахь керста наха дукха цӀераш тоху бусалбачу нахана. Уьш уьш бу, вуьш бу, хьалха и до цара, важа до цара, дийриг ца дийриг тӀетоьттуш. Масала, хьастагӀа боху, Нохчийчуьра вай цхьана Ӏеламстага. Совет Ӏедало ца дина зе, ваххабисташна динчул боху цара. Хьан деш къамел дуй нанохчу Ӏеламстага. Совет Ӏедало хӀун дина? Совет Ӏедало 50 миллион адам дийна цара. 50 миллион адам дийна цара 63 шар юкъахь. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг Совет Ӏедало мел бусалба нах байина. Цу чохь 15 республика ю цу чу йоьдуш. Таджикаш, узбекаш, киргизаш, казахаш, азербайджанцаш, татараш, вай Кавказехь ша болу берш байина цара. Къуръан Ӏелам нах байина ца Ӏаш, Къуръан деша хууш берш, алиф девзаш верг вийна цара. И зе дац. Оццул хьан хӀун дина, мила ваххабист ву хьан оццул зе дина? Хьан байина оццул нах? И балахь уьш. Хьан байина оццул бусалба нах? Хьан байина оццул Ӏелам нах? Ша долу маьждиг, цу массо а латта тӀехь долу ша долу маьждиг цара хьаькхна дӀадаьхна. Я шайн цу чохь говраш, бежнаш кхобуш хилийтина цара и маьждигаш. Муьлха ваххабисто дина и хӀума? Хьан дина и? ЦӀе яккха цуьнан, мила ву иза? Оццул Ӏелам нах хьан байина? Оцу иштта харц цӀе кхуллу. Цкъа делахь Делах ца кхерар ду иза, амма эцу керста нахах кхерар ду иза. Цунна хаьа ша дуьйцург харц дуй. ХӀунда аьлча и тайпа стаг вийца вац. Цхьаллиг цхьа ваххабист карор вац хьуна, эцу ас хӀинца ягарйина йолу цу пачхьалкхашкахь, оццул бусалба нах байина, я Ӏелам нах байина. Бац уьш. Амма цара бу баха. Бу бахарх пайда бац. Цундела эцу кетара, масала, ОвгӀанехь тӀом баьллачу хенахь, 13 шарахь бусалба нах байина цара цигахь. Бусалба хилларш, ца хилларш бу цигахь. Делахь а нах байина цара бехк боцуш. Хьан байина уьш? Эцу совет Ӏедало байина уьш. Амма эцаьргара санна зе, эцу ваххабистел санна зе, эцу совет Ӏедалегара ца даьлла аьлла, Дела цхьаъ вац бохуш, Дела вац бохуш болу нах барий, уьш цӀанби цо. Дела вац и ву олуш верг вен вуьйш, хьан марха далахь, хьан марха дохорхьама хьуна бага хӀумаш Ӏуьттуш, ламаз деш долу маьждигаш доха а деш хилла болу нах, и керста нах, хьоьга Дела вац ала бохуш болу нах, уьш ша цӀанби цо. Ша Къуръан доьшуш ву и стаг. И хӀун ду ша дерг? Дала боху: «فلا تخشوهم», шу ма кхера царах, «واخشوني», кхера шех, боху Дала. Цо и ца до. Цо ца до, и санначо ца до. Цара и дахьара, хир дацара таханлераш долу хьал бусалбанех хӀокху тӀе деана. И Дала бохуш долу дош дӀа а керчадо, схьа а керчадо. Дала шен ницкъах кхера, шех теша, шена тӀе товжа. Хьо уггар до, Дала боху шина диканах цхьа дика бен хир дарий те шайна ала. Дуьххьале дика, я бакъдерг дӀа а аьлла со кхелхар ву, я со дийна висахь со вехар ву. Со мел дукха ваьхчий со вала везаш ву. Мел дукха ваьхчий со вала везаш ву. ХӀора де дийне мел долу со къанлуш ву. Мел жиманиг ву хӀора де дийне мел долу къанлуш. Къонлуш вац цхьа а. Адамийн хан дӀа маца йолалуш ю аьлча, чекхъяла, шен ненан кийрахьа биъ бутт кхаьччул тӀехь, Дала цунна тухуьйтуш ю хан, хӀоккхул вехар ву хьо аьлла. Эцу шен ненан кийра волушшехьа, хӀинца дуьнен чу валаза вуй, масала, кхин пхиъ баттахь ваха веш, ненан кийра Ӏан веш ву-кх и. Амма и биъ бутт кхаьччул тӀехь, чу сакхваьллинчул тӀехьа, цуьнан хан дӀайоьдуш ю. Цхьа бутт дӀабели цуьнан хен тӀера, ши бутт бели, пхи бутт бели. Хан чекх йолуш ю цуьнан, хӀинца дуьнен чу валаза волчу. Йо, дуьнен чу ваьлла дӀайоьдуш ю цуьнан хан. ХӀунда аьлча хьо мел дукха ваьхчий, хьо вала везаш ву. Цундела бакъдерг али, ле, керстагах бакъдерг лачкъадай, кхералой, ма ваха. Дала и боху, «فلا تخشوهم», шу ма кхера царах, бакъдерг дӀаала, бакъдерг дийца, бакъдолчунна тӀехӀотта, бакъдерг чекхдаккха, и хуьлийла КаӀбах лаьцна, и хуьлийла муьлххачу хӀуманах лаьцна, башхо а яц. Шу ма кхера, я шайна цхьа хӀума эр ду аьлла. Дера эр дац, хьо Делан дуьхьа араваьлла волу стаг, хьо Делан дуьхьа араваьлла ву хьо, бусалба дин дуьхьа. Делан дуьхьа хьо араваьлла, дера эр дац, хьуна-м цхьаллиг цхьана керстаго, Дела хьажа хьенех, Ахьмад, Мухьаммад, ма дика стаг ву ва. Дала Ӏалашве хьо, хӀун оьшу хьуна хьайн балхана аьлла, хьуна хӀума а йохьуш вогӀур мила Ӏела, мила керстаг вогӀур ву? Дера вогӀур вац. Цо хьуна цӀе а кхуллур ю, хьо къу ву хьуна эр ду цо, хӀара ву эр ду, нах бойуш ву эр ду, хьуна ала а ца олуш хӀума а дуьттур дац, хьо мила ву элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечарна ала а олуш Ӏийна бац уьш. Шен жималлехь, шега пайхамаралла доссале а, наха майра ву олуш, тешаме ву олуш, дика ву олуш, къинхетаме ву олуш, комаьрша ву олуш, шех ала мискъазарратал вон хӀума а доцуш волу пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен пайхамаралла дӀакхайкхо ма волавелла, цара цунна хӀун аьлла? Тешаме а вац, къу ву, сахьир ву, бозбанчалла леладо, петуш бутт, доцург дуьйцу, цара цунна кхолла а ца кхуьллуш, цӀе ма ца йиттиний иза, хьуна а кхуллур ю дела. Хьол хьалха болчарна а кхоьллина, Нухь-пайхамарна а аьлла, Ӏалайхиссалам, вай ма-аллара. И тилавелла ву шуна, жинаш тайна ву шуна. Дера аьлла, хьуна а эр ду, цхьа а хала ма хета, новкъа ма да, хьо пайхамаралла я сийлахь вац, я воккха вац, я веза вац. Хьуна а эр ду, кхолла а ца кхуьллуш цӀе юьтур яц. Амма коьртаниг, наха хьайна и цӀе кхуллур ю аьлла ма кхера. Коьртаниг Дала бохург хьо деш ву, дӀавоьдуш ву. Хьо а лийр ву, хьуна и цӀе кхуллуш верг а лийр ву. АллахӀ Дала эхартан дийнахь шуна юкъахь хьукам дийр ду. Цундела Дала боху: «فلا تخشوهم», шу ма кхера царах, цара шайна аьнна долчу хӀуманах, цара шаьш я дойур далахь, бакъдерг дӀа а алийла. Уггар доккха гӀазот муьлург ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Бакъдерг дӀаалар. ХӀунда аьлча ахь бакъдерг дӀаолуш дацахь, ницкъ болчунна а, майралла йолчунна а хуур дац бакъдерг чекхдаккха. Цуьнгахь доьналла ду, ницкъ а ду, майралла а ю, ийман ду, амма бакъдерг ца девза цунна. И стаг тӀехь миска хуьлу. Амма и бакъдерг девзаш волу хьо майралла а хили, ахь дӀаала иза. Довзийта и цунна иза. Дукха берш бакъдерг ца девзаш бу, Ӏеламчу нахана бен бакъдерг ца девза. Къуръан чохь хӀун ду, хьадисехь хӀун ду, Ӏеламчу нахана бен ца хаьа. Ахь и дӀаала ма кхера, ма Ӏехало дуьненах. Дала боху: «فلا تخشوهم», шу ма кхера царах, «واخشوني», шех кхера, ма дохкало, хила майра. «ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون». Иштта ша шуна шен ниӀмат дузорхьама а, шу нийса некъа тӀехь хилархьама а. «إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين». Кхечанхьа боху Дала: и шуна даг чу кхерамаш туьйсуш дерг, иза шайтӀа ду хьуна, боху Дала. И масала, хьо цхьа дика хӀума дан дӀаволало, хьуна шайтӀо даг хӀумаш туьйсур ду гӀо. Дочо и эр ду хьуна, хӀокхо дӀатоттур ву хьуна, вукхо тӀелоцур вац хьуна, хӀокхо вуьйр ву хьуна, хӀокхахь зе хир ду хьуна, хьо меттахь хьаллелош ву, и хьоьгара хьайоккхур ю хьуна, догахь гӀуллакх хир дац хьуна хьан. Дукха хӀумаш даг туьйсур ду хьуна, хьуна хӀун оьшу хьажа? Хьан стен сагатло хьажа? Хьан сагатлуш, хьуна хьайх уггар Дала лууш доцуш долу хӀума дуй? И хьоьгара хьадер ду хьуна, дӀадоккхур ду хьуна бохуш, хьуна шайтӀано къела юьйцур ю. Цундела Дала боху, и шайтӀа ду шуна иза, шу кхерош. Шу кхерамаш туьйсуш даг чу. Шу духа до ахь гӀерташ диканах. Ма хӀитта цунна тӀехь, боху Дала. Шу ийман диллина далахь. Шуна санна ийман диллина далахь, хӀара нийсо юй хиъний хьуна, хӀара бакъдерг дуй хаьий хьуна. И муха далахь, и хьайна мел хала далахь, хьайна и бакъдерг дӀааьлча хьо вуьйр валахь, уггар лакхарниг хӀун ду, хьо вер ду. Вуьйр валахь, бакъдерг дӀа а аьлла хьо воьйтур ма ву ахь, хӀунда аьлча бакъдерг дӀа а аьлла хьо вехь, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь Фирдовсехь хир ву хьо. Ахь дина долу уггар доккханиг и хӀун ду? Ахь Дала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу бакъдерг дӀааьлла. «إنما العلماء ورثة الأنبياء». Баккъала Ӏелам нах, уьш пайхамаршан верасой бу боху. Цундела хӀоран тӀехь ду бакъдерг дӀаалар. Ма кхера царах, боху Дала. Бакъдерг дӀаала, бакъдерг леладе, цу тӀехь чекхдовла. «كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون». Ша и ма ваийтара шуна шух пайхамар шен аяташций. Цундела цхьа а хӀума къийса а ца оьшу, цхьа а хӀума Халчу даккха а ца оьшу, хьуна нийсо езахь, и Къуръан чу хьаяздина ду. Хьо цу чу хьаьжчхьана волуш ву, элча хьуна ваийна а ву и жайна дохьуш. «فاذكروني أذكركم». Ша хьахаве, боху Дала, тӀаккха Ша шу а хьахор ду. «واشكروا لي». Иштта шаьш шайна делла долчу ниӀматан Шена баркалла ала, «ولا تكفرون», Шеца керстаналла а ма де, боху Дала. Дела хьахавар хӀун ду? Дела хьахавар хӀун ду? Дала хьайна делла долу ниӀмат дуй, цу тӀехь хьо чекхвалар ду, вала ма везара. Масала, хьуна Дала жималла елла. Хьуна жималла хьайна ма-тов лела ца елла Дала. Хьайна ма-тов ваха ца елла. Хьан жималлин шен мах бу, шен хадийна дозанаш а ду. ХӀара хьуна мегаш ду хьуна, хӀара хьуна мегаш дац хьуна. Иштта хила, иштта ма хила. ХӀара де, хӀара ма де. ХӀокху тӀехь чекхвала, хӀокхахь ма вала. Ахьа хьо и хӀумаш деш валахь, хьуна Дела дагавогӀуш ву. Масала, хьадисехь диъна ду, ворхӀ стаг ву АллахӀан Ӏаршан кӀелахь хир волуш. Царах цхьаъ мила ву? Жима стаг ву, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Товш зудчо шеца хила аьлча, зина де аьлча, «إني أخاف الله», со АллахӀах кхоьру аьлла дӀаваханарг ву. И ца деш. Шен дегӀан дола ди цо. Иза АллахӀан Ӏаршан кӀелахь хир волуш ву эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча шен дегӀан лаам хьалха а баьккхина чекх ца вели. АллахӀах кхера вели иза. Ша кхоьллина волу Дела дагавеа цунна. Шен лаам эший цо, шена и хӀума хьоьхуш долу шайтӀанна муьтӀахь ца хилла иза. Дела дагавеа цунна. ТӀаккха Дала цунна диканиг лур ду. Уггар доккха диканиг эхарт дийнахь, ша верг холчу хӀоьттина Ӏачу хенахь, цӀа далахь, хьо хьавола аьлла, АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀ кӀел ваккхур ву. КхидӀа берш нах холчу хӀиттина бу, хьацарш девлла, шайх хӀун хир ду ца хууш, тӀебалийна малх, амма и хьенех АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀех кӀел хир ву. ШолгӀа шиъ ву АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀех кӀел хир волуш, Делан шен дуьхьа вовшийн дукха веза волу ши стаг. Делан дуьхьа бен кхин цхьа а хӀуманна дуьхьа доцуш гергарло. Делан дуьхьа гергарло лелийна волу ши стаг. Хьавола шу шиъ. Мичахь бу шен дуьхьа дукха беза хилларш аьлла Дала, эхарт дийнахь, шу шиъ хьавола аьлла, шен ӀиндагӀ кӀел воккхур ву Дала. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа хилла церан. И Делан дуьхьа хилла долу хӀума, иза чӀогӀа хӀума ду. Дуьненан дац, гӀо дийр ду аьлла а дац, кӀелхьарвоккхур ву аьлла а дац. Цундела Дала боху: «اذكروني», ша дагаваийта, «أذكركم», ша шуна дагаваийта, шу шена дагадогӀур ду. И бохург хӀун ду? Далла хьо даим ма вайца гуш, хезаш, хьан хьал хууш, хьо дагаваъ а, ца ваъ а, хьо дагаваъ, хьо вицвелла а ма вац Далла. Амма бохург хӀун ду и, шена хьо дагавогӀур ву бохург? Ахь шена хастам бе, ша хьо гӀочух ларвийр ву хьуна, хьуна тӀедиъна долу гӀо дикане доьрзур ду хьуна, эхарт бист кхаччалц. Хьуна тӀе валар диъначу хенахь ша хьуна атта дийр ду хьуна валар, кош Ӏазапах ша хьо кӀелхьарвоккхур ву хьуна, эхарт дийнахь нах холчу хича болчу хенахь а хьо холчохь хир вац хьуна бохург ду иза. Шена хьо дагавогӀур бохург. Хьуна тӀе хӀиттина йолу халонаш яри, уьш дуккха ма ю. Валар тӀера кхаччалц. Валар, кош, ю эхарт дийнахь хьалагӀаттар, хоттун болу барт, сурт тӀай. Сурт тӀай дехьаваьллачул тӀаьхьа бен ма вац ялсамане воьдуш. Цу сурт тӀайн бухахь ма ю жоьжахати. ХӀоттийна тӀай, и тӀай я тайла ду ткъий, уьрсал ирий ду. Цу тӀехула вала везаш ву хьо. И шуьйрий дац таханлера тӀайш санна, тайлал дуткъ ду иза, уьрсал ир ду иза. Хьо муха вер ву цу тӀехула? Дера вер ву АллахӀан къинхетамца а, хьайн Ӏамалций. Цундела эцу хӀуманашха Дала хьо чекхваккхур ву боху ша, и халонаш хьуна тӀе Ӏитталучу хенахь ша хьо чекхваккхур ву боху Дала, хьуна ша дагавеана хьо лелаш валахь. Ша хьуна дагавеана лелаш валахь. Цундела, «اذكروني», дагаваийта ша шайна, боху Дала, «أذكركم», ша шуна дагавогӀур ву шуна. Ша шайна дагаваийта, шайна хало тӀееанчу хенахь, ша шу шена дагадогӀур, ша шайна дагаваийта, шаьш паргӀат Ӏачу хенахь, шена шу дагадогӀур ду шуна, шуна тӀе хало еанчу хенахь, боху Дала. Цундела даиманна АллахӀанна хастам беш, и даим хьехош хила веза, хьайна тӀе хуу хӀоьттинехь а. «ولا تكفرون», ма деша эца керстанал, боху Дала. Керстанал и хӀун ду? Дала хьайна делла долу ниӀмат, цу тӀехь хьо чекх ца валар. Ахь цунна баркалла ца алар, жимал дӀаяхийтар, Делан дуьхьа деш хӀума а доцуш. Жимал Ӏасаллехь хилар. Я хьо воккха валахьа, хьайн воккхаллица кегийчу нахана балуш болу ахь пайда ца бар. Я хьоьгахь даьхни далахь, я хьоьгахь Ӏилма далахь, ахь и дӀа ца кховдадар. Шадерриге а Далла хастам бар хӀун ду, Дала хьайга хӀун делла а хьаьжна, хьайга делла долу хӀума дуй Дала. Иза хӀара ас хӀокхунах хӀун пайда бийр бара аьлла, хьо аравалар. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. Хьуна ца го, боху Дала, нах, шайна Дала делла долу ниӀмат, и хийца а хийцина керстаналлица. И хӀун ду? Юха олу вай, хьуна Дала жималла а елла, хьуна Дала Ӏилма а делла, хьуна Дала рицкъа а делла. Ахьа АллахӀ бохург ца деш, ахьа АллахӀ бохург ца деш, АллахӀна муьтӀахь а ца хуьлуш, хьайна луучу кепара хьайн лаамашца и шадерриге дерзадо, ахьа Делаца деш дерг тӀаккха керстанал хуьлу. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ХӀай ийман диллина болу нах, шу хуьлийла марзлуш собар тӀехь а, иштта ламазан тӀехь а. Баккъалла АллахӀ ву шуна собар дечаьрца. Диъна хьадис ду, эхарт дийнахь Дала эр ду боху, ша долу адам хьагулдинчул тӀаьхьа. Дала эр ду боху: «أين الصابرون؟» Мичахь бу собар динарш? Собар динарш и нана халкъ дуй? АллахӀна бен ца хаьа и халкъ мел ду. Эхарт дийнахь хьадалийна и халкъ ду, цу халкъана юкъахь Дала эр ду: «Мичахь бу собар динарш?» ТӀаккха кхидӀа боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш ялсамане бохуьйтур бу боху. Уьш ялсамане тӀаккха дӀабоьлхуш бу. Маликаш эр ду боху, шу стенга доьлхуш ду аьлла, قبل الحساب, хьесап дале, шу стенга доьлхуш ду аьлла. ХӀинца хилла кхел яц, оьздан терза а дац, дика, вон шу къастош. Шу стенга доьлхуш ду эр ду боху маликашка. Цара жоп лур ду боху, тхо ялсамане доьлхуш ду аьлла. Ткъа муьлш ду шу? ХӀун дина ялсамане доьлхуш ду шу эр ду боху цара. Шаьш собар динарш ду эр ду боху цара. Шаьш собар динарш ду, цундела ду шаьш ялсамане доьлхуш аьлла. Ткъа маликаш эр ду боху, бакъ лоьшу, шу собар динарш ду, ялсамане чу гӀо. الصبر صبران, собар шиъ ду. الصبر على طاعة الله, Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар, والصبر على معصية الله, Далла Ӏеса хилар тӀехь собар. Кхин цхьаъ ду собар, иза الصبر على القدر. Дала хьуна яздина долу гӀо дуй, къадри тӀехь собар хилар. والله أعلم. Далла муьтӀахь хилар тӀехь собар. Иза Дела цхьаъ варан тӀера дуьйна дӀадолалуш. Дела цхьаъ ван атта дац. Цхьа а шеко яц цу тӀе, Дела цхьаъ ван атта дац. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхин болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ша берриге уьш хьийзабар, цхьаберш царах байар бахьана цхьаъ бен ма дацара, цара ван ма везара Дела цхьаъ вар. Цара ван ма везара Дела цхьаъ вар бахьана долуша байина бу уьш. Хьо Асхьабул Кахфи чу хьажа, уьш буьйцуш, кегий нах бу-кх буьйцуш, хьех чу дӀалечкъина бу-кх уьш, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъча хьалагӀуьттур болуш бу уьш. Хьо цаьрга чу хьажа, уьш бевдда хила долу бахьана хӀун ду? Къола динера цара, я нехан зударий хьийзийнера цара, я нехан цхьаъ вийнера цара? Дера ца динера цара цхьа а хӀума. Дела цхьаъ вина цара ван ма везара. Юха кхечаьрга Дела цхьаъ ве аьлла. Цу тӀехула цаьрца мостагӀалла лаьцна уьш байа арабевлла уьш. Иза даима Нухь-пайхамарна тӀера, Ӏалайхиссалам, ШуӀайбе хӀун боху? ШуӀайбе къомо хӀун боху цуьнга? Ма кхайкха Дела воцчуьнга кхечуьнга, ма деха Дела воцчуьнга кхечуьнга. Билла болх ша берриге АллахӀана тӀе. Аша лелош дерг хӀун ду? Аша лелош дерг Делаца накъост ма ду. Ма бу, аша Шу Далла Ӏеса ма ду аьлча, цара хӀун боху? Хьан тайпа дацахьара, оха вуьйр ма вара хьо боху цара. Пайхамаре деш къамел ду иза. Цуьнан тайпа доккха хилла цу хенахь. ТӀаккха шаьш и вен дӀахӀиттича, шаьш тоьлур доций хиъна, цундела Ӏад Ӏийна уьш. Хьан тайпа дацахьара, шаьш вуьйр ма вара хьо боху цара. Цундела Лут-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза цу юьртара аравалар, иза уьш и вен гӀертар, и ца везар цара, и ца ларар бахьана хӀун ду? Дела цхьаъ ве элира цара. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и ца везар, и ца лалар, и вен гӀертар, и цӀерг кхоссар, и эцу махках аравала везаш хилар бахьана хӀун ду? Дела цхьаъ ве аьлла цо, ва ма везара. Цундела и уггар воккха мостагӀа керстанеха Дела цхьаъ веш верг ва ма везара. Ширк Ӏаддита олуш верг, керстанал Ӏаддита олуш верг, и ву ца везаш верг. Цу тӀехь собар дан дезаш ду ахь. Уггар баккхий собар деш берш, уьш пайхамарш бу. Уггар даккхий уьш байа а байина. Яхьъя-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вийна, Закария, Ӏалайхиссалам, вийна. Иштта 126 пайхамар вийна аьлла яздина ду жайнахь. Уьш ша берриге Дела цхьаъ ве аьлла арабевлла. Кхин цаьргара даьлла хӀума дац. «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد», боху Дала. Суратул Буруж чохь буьйцуш бу-кх нах. Цара хӀун дина? Цара йоккха цӀе латийна, Дела цхьаъ вина болу нах схьа а гулбина. ХӀора цхьацца схьа а валош, Дела цхьаъ ву я вац? Ву, цӀерг кхуьуш. Дела цхьаъ ву я вац? Ву, цӀерг кхуьуш. Вухаваьлларг Ӏадвуьтуш, ца ваьлларг чу кхуьуш. Багийна уьш. Цигахь ду дуьнен чохь декъаш долу, дистхила долу кхаа берах цхьа бер, цигахь дистхила ду. Сахьихул Муслим чохь дуьйцуш ма-хиллара иза. И цхьа зуда хилла, иштта цара Дела цхьаъ вина аьлла чу кхуьуш. Цуьнан карахь дакъош бер хилла, эцу шен берачий цу кхуьуш хилла. Эцу шен берах къа а хеттина, юхаяла йолчу хенахь бер цигахь Дала дистхилийтина. Сан нана, юха ма ялалахь, хьо нийсонан тӀехь ю хьуна, бакъонан тӀехь ю хьуна аьлла. И шен бер дистхилча, тӀаккха кхин дог чӀагӀделла, юха ца йолуш, иза ша а цу чу кхоссийтина цо. И Дела цхьаъ вар оццул чӀогӀа деза ду. Дала боху: «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد». Кхин дан ма дацара цара дина цхьаллиг цхьа къа, къоло цара ца дина, нах цара ца байинера. Доцца аьлча, нахана дина цхьаллиг цхьа зулам ма дацара цара, боху Дала. И сийлахь волу АллахӀ цхьаъ вина-кх цара. АллахӀ цхьаъ ву, цуьнца накъост вац аьлла цара, цара цуьнца мостагӀалла лаьцна, уьш цӀерг кхиссина. Амма цара собар дар бахьана долуш кхидӀа хӀун дуьйцу жайнахь? Уьш цӀерг чу кхуьйсучу хенахь, чу эгале Дала синош схьаэцар боху церан. Аьлча багош ца хилла, церан декъий догуш хилла, амма чохь синош ца хуьлуш хилла царна. Царна и цӀеран Ӏовжавар, вагавар хиъна дац хӀун ду. Дала къинхетам бина цаьрга. Масала, цӀерг кхоьссича цхьа верг ветталуш хуьлу-кх. Амма Дала церан синош схьаоьцуш ду, цӀерг кхачале, уьш бага а балале. Дала и къинхетам бина царах. Амма коьртаниг хӀун ду, хьо Дела цхьаъ вар тӀехь, хьо чекхвала везаш ву, Дела цхьаъ винчул тӀехь валлалц. Ша йолу Ӏалашо и хила езаш ю хьан. Хаа деза хьуна, хьо Дела цхьаъ веш хилча, и жима хӀума доций, хьуна тӀе даккхий хӀумаш Ӏитталур дуй. И хилча жима хӀума Дала Къуръан чохь и хӀумаш дуьйцур дацара. Массо а пайхамарца хилла долу мостагӀалла, хӀинца ас и бийцина болу нах, цаьрца хилла долу мостагӀалла, цара Дела цхьаъ вар ду. Цуьнца накъост ца вар ду. ХӀин мел атта хӀума дуй? АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга ма кхайкха боху ас. ХӀун ду иза? ХӀин хӀун эла ас? АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга ма де боху ас. ХӀун гӀо ду иза? И ма ду и шадерриге пайхамарш диънарг. Ахь дукха болчу нахе алал и цӀахь. Ахь алал ахь ма кхайкха, масала, пайхамаре. Ахь алал ахь ма кхайкха я кхечу беза бу бохуш болчу нахеге. Цхьаллиг цхьа шеко яц, вай цхьаллиг цхьаьна цхьа инкарло ца йо, масала. Амма мегаш ма дац кхайкха, я пайхамаре дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкха мегаш, я хьажеге дац кхайкха мегаш, я Ӏовдеге дац кхайкха мегаш, я цхьаьнге дац кхайкха мегаш, АллахӀе бен. Дац кхин цхьаьнге кхайкха мегаш, я АллахӀ, я Рахьман, я Къуддус алан бен мегаш дац. И атта хӀума ду и кхета. Амма ахь и алахь, хьоьца мостагӀалла лоцу. Дала ма боху: «Ва ла тадӀу маӀаллахӀи ахьада». «Ахьада» бохуш долу дашан чу тафсирехь боху, АллахӀ Дала кхоьллина йолу массо а хӀума йоху. Цхьаьллиг цхьа хӀума яц цу чу ца йохуш. Пайхамарш цу чу боху, эвлаяаш цу чу боху, массо а хӀума цу чу доху. Пайхамарш Дала кхоьллина бац? Дера бу. Эвлаяаш Дала кхоьллина бац? Дера бу. Дала ца кхоьллина хӀун ду? ХӀумма а дац. ТӀаккха Дала ша эцу Къуръан чохь ма боху, аша ма кхайкха ша воцчунна цхьаьнгге. Амма ахьа ала, хьоьца мостагӀалла лоцу, хьуна цӀе кхуллу, хьо ван воцуш верг хуьлу, хьо боьха хӀума хуьлу. Хьажал, цу хенахь дара иза. ХӀинца а ду иза, даиман ду иза. ХӀунда аьлча шина декъе декъаделла ду дуьне. И Делан хьикмат ду. Цхьана агӀор АллахӀ ву, вукху агӀор иблис ду. Эцу иблисо йина чӀагӀо ю, Делаца дуй бууш, «БиӀиззатика ва джалалика». Хьан сийлаллора, хьан возаллора ша дуй ма бу, шен ницкъ ма бу, ша нах тилор ма бу, галбохур ма бу, хьоьца накъост дойтур ма ву, хьоьца керстаналш дойтур ма ду. Аьлла арадаьлла ду, и шен бох кхочушбеш ду. Цундела бусалбанал, керстаналла ду кху дуьнен чохь Ӏитталуш дерг. И шиъ ду тӀом беш. Цундела и ахь алахь, ахь аьлларг хӀумма дац. Хьуна къаркъа дохка а ма гора дуьйна. Хьуна, я ахь стаг вийчий, кхин баш доккха хӀума хир дац хьуна, хьуна тӀехьа хан тоьхна, я хьо вита там бу хьуна. Мел муьйлуш хилчий стаг мега, хӀуъ дичий, хӀуъ лелош хилчий стаг мега, амма ахь и олий, хьуна нана йоккха цӀе кхуллий, хьенех ву, минех и ву, хӀара ву, важа ву олий, хьуна цӀе кхуллий, хьо цхьана цхьана метте вилла а ца магош, хьо бехво. Амма коьртаниг хьан гергарло АллахӀца хила дезаш ду. Кхин цхьаьнца. Дала шена луург хьуна тӀе а ваийтур ву, шена луург хьуна дӀа а туттур ву. Хьуна уллехь цхьа а ца хилчий дац галдаьлла хӀума. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь пайхамарш бу-кх хийла богӀур болуш, шена тӀехь хӀоьттина шиъ бен стаг воцуш, цхьаъ бен стаг воцуш, кхоъ бен стаг воцуш. Цуьнан пайхамаралла галдаьлла? Ца даьлла. Дала цуьнгара жоп лур ду? Дац. ХӀунда? «Ин Ӏалайка иллал балагӀ», боху Дала. Хьуна тӀехь дерг дӀакхайкхадар бен дац. Шена тӀехь ду уьш нисбар, боху Дала. Цундела цхьаллиг цхьанна тӀе а ца диллина Дала нах нисбан. Дала тӀедиллинарг бакъдерг нахана дӀаала. Дала и шена луучунна хозуьйту, шена ца луучунна ца хозуьйту. ХӀара аят дешна дӀадоьрзадо вай. «Ва ла такъулу лиман юкъталу фи сабилиллахи амват, бал ахьяу валакин ла ташӀурун». Аша ма олийла АллахӀан некъахь дӀакхелхина болчу нахана амват, белла бу. «Бал ахьяун», муххале а уьш дийна бу шуна, «Ӏинда раббихим», шайн АллахӀан гергахь. Амма шуна хаам ца хаьа, боху Дала. Делан некъа тӀехь, гӀазотехь, жихӀадехь дӀакхелхина болу нах, уьш ша муха бу боху? «Юрзакъун», ризкъ луш кхечанхьа, ризкъ дууш бу и нах. Муха ду боху церан? Делан Ӏаршан кӀелахь чиркхаш бу боху. ХӀокху чиркхан чохь цу Делан некъа тӀехь дӀакхелхина волу стеган са ду. Кхечанхьа ялсамани чохь долу, лелаш долу олхазаршан къамкъаргаш чохь ду уьш. Ялсамани чохь дуьйладелла лелаш шайна ма тов, шайна яа юуш, мала молуш, цу хӀуманна чам хууш. Шен дегӀ хьадаллалц. Уьш шадерг ялсамани чохь ду. Шен дегӀ хьадаллалц. Оццул чӀогӀа Дала декъал бина бу и шахӀидаш. ШахӀид ша кхоъ ву. ШахӀидал кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьарлерниг дуьненахь, эхарт дийнахь шахӀид ву, шолгӀаниг дуьнен чохь вац шахӀид, амма эхарт дийнахь ву, кхоалгӀаниг дуьнен чохь ву, эхарт дийнахь вац. Дуьненахь, эхарт дийнахь верг, иза Дала бохучу кепара Делан дуьхьа долуш араваьлларг ву, иза цу тӀамехь дӀакхелха. Иза вай я вала ма-везара дӀавуллур ву аьлча, лийча а ца веш, марчо а ца хьарчош, доӀа ламаз а ца деш, шен бедаршкахь ша ма-варра вай дӀавуллур ву иза. Иза дуьненахь шахӀид хила, иншааллахӀ, эхарт дийнахь иштта хьалагӀоттур ву. ШолгӀаниг, масала, гӀазотехь, жихӀадехь леллай, амма шен Ӏожалла ца кхачарна, цигахь ца кхелхина иза, я муьлхха бахьанашца цхьа бахьана хӀоьттина, лараме долуш долчу, ца кхелхаш къанваллалц ваьхна-кх иза. Масала, Халид бин Валид санна, Дела реза хуьлда цунна. Иза дуьнен чохь велча вай лийчор ву, марчо хьарчор ду, доӀа ламаз дийр ду, амма эхарт дийнахь дӀакхелхинчул хӀумма оьшуш воцуш, цхьа шеко йоцуш шен нийяте хьаьжжина иза шахӀид ву. ШахӀидийн даржаш хир ду цунна. КхоалгӀаниг а эцун гӀуллакхаш галдевлла ду, иза дуьнен чохь вайна шахӀид ву моьттуш важа и дӀавуллу, кхелхина, амма эхарт дийнахь цунна Делан дуьхьа ца хилла хилла, иза эхарт дийнахь шахӀид лорур вац. ХӀунда аьлча цуьнан и Делан дуьхьа ца хилла дела. И хӀуманах АллахӀ Дала вай лардойла. Цундела и шахӀидалла чӀогӀа доккха ду, деза ду. Эцу кепара гӀазотехь хилар, шахӀидалла хилар бакъдерг дӀаалар ду, уггар доккханиг а боьхачу керста паччахьна хьалха. Хьо хӀара ву, я ахь деш дерг хӀара ду, нийса дац. Хьо вуьйр валахь, хьуна хӀуъа зе хир далахь, и хьуна тӀекхочур валахь, вацахь, бакъдерг дӀаолу-кх ахь. Цунна и хазахетар далахь, дацахь. Амма и дӀа ца алар хӀун ду аьлча, масала, ши Ӏеламстаг ву. Цхьа Ӏеламстаг ву бакъдерг дӀаолуш. Паччахье бакъдерг дӀа а аьлла, и дӀаалар бахьана долуша и вий, иза шахӀид хила. Цунна, иншааллахӀ, Фирдовс ялсамани хила. Кхин цхьа Ӏеламстаг ву. Паччахьна хӀун деза а хьожуш, цунна дезарг олуш. Цунна хӀун хила? Цунна хӀокху шахӀидан пайда хиллачул дуй, Фирдовс, оццул зе хир ду цунна. «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Мунепакъ нах жоьжахатан уггар бухахь хир болуш бу. Иблисанна а бухахь хир болуш ву уьш. Жуьгташна а бухахь хир волуш ву. ЖаӀар дин лелош болчу нахана а бухахь хир волуш ву. Доцца аьлча, мел боьха адам хиларха керста велла, иза уггар царна бухахь хир волуш ву. Церан соьла, церан цӀий, церан ноткъа, муьлхха, церан хьацар, церан мода, ша йолу хӀума шена тӀе Ӏенаш хир волуш ву. Бакъдерг дӀа а ца олуш, лечкъа а деш, паччахьна вохка а велла, цунна хӀун деза а хьожуш, цунна хӀун томехь ду а хьожуш, къамелаш деш болу Ӏеламнах. АллахӀ Дала лардойла вай царах. Эцу кепара ялсамани чохь хир долуш ду массо а бусалбачу нехан синош, шайна чуьра уьш хьала ма девлла, эхарт де кхаччалц. ШахӀидий хила Ӏаш дац. Амма шахӀидийн синош ду аьлла къастадара, иза церан гуттар чӀогӀа сий деш аьлла ду. Вуьшта массо а бусалба стеганна, ялсамане гӀур волуш волчу бусалба стеган массеран синош ялсаманехь хир долуш ду, чуьра хьала ма даьххина. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.